2010 Toyota Prius. Creo que 2010, sí es 2010 Toyota Prius. ¿Escuchan ese ruido? Bueno, eso es normal. Cuando él tiene, lo voy a poner en parqueo, mira. Lo voy a acelerar un poquito. Eso es normal con estos carros cuando tienen misfire. Miren, ahí se le calma el ruido. Y el misfire no está tan mal, miren, al acelerar. Pero miren, cuando me detengo, no está ni parpadeando la luz de check engine. Bueno, lo que sucede es que el taller donde lo trajeron sospechan que tiene problemas de compresión, dicen. Y pues bueno, al tener problemas de compresión, no hallaron cómo chequear compresión, ya que estos no contienen, es híbrido y no contiene lo que es como voy a seguir moviendo mejor, no contiene lo que es motor de arranque. Entonces estos contienen dos motores eléctricos, el MG1 y MG2. Entonces el motor 1 es el que cumple la función de motor de arranque. Entonces lo que voy a hacer es verificar primero, identificar el misfire con el scanner. Después de identificar el misfire con el scanner, lo que vamos a hacer es que vamos a detectar en cuál cilindro está y pues ver a ver si no es algo simple como bobina, inyector o algo, porque ese ruido que hace es normal. En un híbrido es normal que haga eso porque llevan un volante como los carros estándar, exactamente como los carros estándar llevan un volante en el cual ellos me lo apago, en el cual lo que hacen ellos es con ese volante llevan doble resorte, y cuando hay un misfire hace esto, un problema de combustión, hacen esto, y ese es el ruido que escuchamos. O sea, para el que nunca ha escuchado un misfire en estos carros, piensa que el motor se está haciendo pedazos, pero en realidad pues solo es un misfire. Vamos a escanear. Bueno, de hecho voy a estar usando por primera vez este scanner. Aquí está el Smart Link, se llama, el conector de OB2, y pues bueno, aquí está el scanner. Voy a estar usándola por primera vez. Conforme la vaya usando, vamos a ir reportando cómo el scanner funciona. Miren esto. Este vehículo es híbrido. Observen cuando yo pongo el pie al freno, como me indica aquí en que cambia de color, indicándome que el freno sí lo reconoció, ya que en esta línea de vehículos es súper importante eso. Y vamos a ponerle aquí Intelligent, un escaneo inteligente. Parece que estuviera en Vegas, miren, jugando ahí, pero en realidad lo que está haciendo es encontrando el VIN number, la serie del VIN scan, le llaman. Pero así se me hace divertido, pareciera como que está en Las Vegas, uno jugando en las máquinas. Ok, ¿lo encontró o no lo encontró? No lo encontró. Ok, vamos a hacer una cosa, entonces me voy a ir para atrás. No lo pudo autodetectar, vehículo asiático, y me voy a poner bueno, me voy a ir de regreso. Este inteligente se conecta al internet cuando hace eso, y es cuando estamos fuera del internet. Esa es una local, y vamos a hacer aquí un Toyota. Ok, van a ver que no va a empezar a pasar todo eso que estábamos viendo ahí. 16 pines. Aquí lo está buscando. Es un Prius o un Prius PH. No, este solo es un Prius normal. Otros, ¿de dónde es? Él me está preguntando la fecha, la producción, la fecha de producción. Eso normalmente lo vamos a ver aquí. Estoy al revés aquí, pero bueno. La fecha de producción de este es 7-10, mes 7 del 2010. Entonces sería abajo de negativo. Ok, aquí lo encontró. Me da el VIN number, me da todo lo que agarra aquí. Le ponemos ok. Y vamos a hacer un escaneo a través de la topología de la red. Bueno, aquí tenemos la topología. Vamos a hacer un Smart Scan, escaneo inteligente. Fíjense aquí como tenemos, miren, el OB2, CAN 1, CAN 2, K-Line,
O sea, tenemos 3 tipos de redes. Creo que este va a ser Ken de alta velocidad. Este es el K-Line, y el Ken 2. Este va a ser de media velocidad, miren. El Ken de media velocidad. Y aquí está entre medio. ¿Quién nos conecta? ¿Quién es el gateway? Bueno, en este no me muestra cuál es el gateway. Y aquí estamos completando el escaneo. Le vamos a poner report aquí y lo vamos a guardar. Bueno, mira, aquí me muestra el voltaje de la batería 12.01. Le puedo poner system list también y así puedo ir viendo, puedo ir viendo la lista de códigos. Miren, dice que tiene código en el cilindro 1 y el 2. Cilindro 1 y 2. Está interesante. ¿Qué tienen en común esos? Bueno, el empaque de la culata cerca. De hecho, Hybrid Control perdieron comunicación con la PCM. Todos tienen pérdida de comunicación con la PCM. Este viene de otro taller. ¿Qué? Tiene códigos de comunicación. Me va a tener que borrar todos estos códigos para comenzar, porque son muchos códigos. Este es el gateway, miren, el PM2. Tengo varios códigos de comunicación. Bueno, nos va a tocar, creo que comenzar de nuevo. Pero antes de eso, quiero ver datos en vivo. Ya me salí. Quiero ver datos en vivo del misfire. Se me llama la atención que está entre el cilindro 1 y el 2. ¿Será este que tiene problemas de empaque de culata quemado? Ahorita vamos a hacer una cosa. Voy a ir a checar el nivel del anticongelante. Vamos a checar el nivel de anticongelante para comenzar. Vamos a ver. Aquí está el convertidor invertidor. Y como que ha rebalsado. Ahí está el nivel, pero como que ha rebalsado. Una prueba rápida que le podamos hacer a este. Sí, ahorita quiero manejarlo primero. Quiero hacer con el escáner primero. Quiero determinar con el escáner primero, ya que ya viene de 2 talleres y le querían hacer prueba de compresión y no pudieron. En un taller le pusieron aquí que le hicieron limpieza, bujías y no sé qué más. Pero bueno, nosotros vamos a lo nuestro. Vamos a entrar al PCM. Bueno, no es ese, la PCM. ¿Dónde está mi PCM? Aquí está el SM. Y vamos a ver datos en vivo. Ok, leer datos. Vamos a leer el flujo de datos en vivo y aquí vamos a escoger lo que queremos nosotros nada más. Y vamos a empezar a leer cilindro 1, 2, 3 y 4. Me interesa ver ¿qué más? Le vamos a poner aquí en búsqueda. Engine. Quiero ver si me da la velocidad. Quiero, miren. Buscaba engine speed. Ok. Y bueno, yo creo que es solo eso, nomás ya. La velocidad y solo eso. Y le pongo OK. Tengo seleccionado ahí. Y lo vamos a arrancar. Y vamos a determinar cuál es el cilindro que está. El misfire, el 1 es el que está haciendo el conteo, miren. Pero solo en marcha mínima, miren, observen. Lo suelto. Cilindro 1. Quiero manejarlo. O el 2 también. Lo voy a manejar. Aquí observamos es el cilindro 1 nomás el que me está dando eso. De vez en cuando me tira para el cilindro 2, pero en realidad la falla está en el cilindro 1. O sea, ya que ahorita que voy manejando,
Y miren el acelerar, se calmó. Aquí voy en carretera, 30 millas por hora, y ya no ocurrió el misfire, miren. Ahí va poquito, pero nomás cuando reduzco la velocidad, miren, voy a acelerar un poquito más y se acaba todavía el conteo, pero en marcha mínima es donde más da. No creo que sea el sistema de encendido, entonces en este de bobinas va a ser algo más relacionado a lo que ellos sospechan, compresión o algo así. Pero pues bueno, ahora ya es el final del día casi. Nomás llegamos al punto de escaneo, identificar cuál cilindro es el que está principalmente en falla. Yo quería saber si era todo el tiempo, con temperatura. Lo acabo de arrancar, no sé si se va a poner mejor después cuando ya lo maneje un poquito. Pero bueno, mañana le vamos a seguir con el diagnóstico. El misfire ya va parpadeando y ya me puso el carro en modo de seguridad. Ya lo puso en modo de seguridad el carro. Y bueno, ya como mencioné, ahora esta es la parte 1. Mañana le seguimos ya con otra parte. Bueno, antes de que se vaya, nos vayamos a la segunda parte, quiero comentarles algo. Aquí me toca salirme de la carretera, ¿ok? Porque ya me lo puso en modo de seguridad. Y esto hace que, si mientras yo no borre código, no me va a dejar correr. Entonces lo que voy a hacer es que lo voy a poner en modo parqueo, lo apago y vamos a borrar códigos ahorita. Estaba el pie puesto al freno por eso. Ok, vamos a ponerle a borrar código para que me deje otra vez seguir funcionando. Ok, ya ve que ya borré el código, entonces me va a dar otra vez que siga funcionando otra vez. Y para regresar al taller nomás. Bueno, y ahí les mostré cómo salir de modo de seguridad. Miren, la luz de check engine sí va flashando, pero al menos voy en carretera y pues voy de regreso al taller. Pero cuando se pone en modo de seguridad, muchas veces no dejan que uno pueda mover el motor, pues. Con esto concluimos la parte 1 del diagnóstico, el inicio.